Djobe konhesimentu en vês di rekonhesimentu. Guarda bon sentimentu en vês di resentimentu. Mante spértu, mante krenti, mante rétu, pa kontrola inimigus bu ten ki mante-s pértu. Ma dja N larga rap. Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, my nigga? Kel é bu nigga Jay Pires y kel-li é más un. JP Pires React. Pesoal, oji nu sta ta ben reaji a múzika des joven ki txoma Jason. El lansa un múzika ki txoma Sozinho. Pa bo ki ka konxe Jason, Jason talvez dja bu obi kel son li. N ten un tropa di verdadi pa senpri N ta ama-l Pa tudu ki dja faze senpri mi N ta ruspeta-l Irmandadi na kaminhu ka ta bandona-l Brevi, brevi nu ta brilha nu sabe brinda-l N ten un tropa di verdadi pa senpri N ta ama-l Pa tudu ki dja faze senpri mi N ta ruspeta-l Irmandadi. Dja bu konxe kel son li? Serteza mondenge dja bu konxe. Si bu ka konxe tanbe N ta dexa link li di baxu na diskrison bu ta panhal. Ma son ki nu sa ta ben reaji é keli muzika ki txoma Sozinho. Sem papiar muito let's get it! Este vídeo é uma obra de entretenimento e não tem intenção de incentivar o uso de álcool, drogas ou qualquer substância ilícita. Nosso objetivo é expressar arte, cultura e criatividade. Curta com responsabilidade. Opa! Nice! Um vídeo ku disclaimer logo no início. Top! Puento! Só tô aquele isqueiro que tem lá, mandengue. Você quer meu ali? Igual, é? Eu não sei gêmeo, é? Oh shit, aparece música triste. Só pa título, já devia pensaba isso. Mas pensaba me era algum tipo de love song. Yo, pequena, bu deixan sozinho, ma. Hum. E ta mostra un algen ku álkol i kel-la parse-m é kánhamu, cannabis, weed, ganza, hash, txoma-l nómi ki bu krê. Porém é tudu un reprezentatividadi la sin. Oji N ta da pa mi, algens ka da pa mi Yeah, no way, yeah, no way, yeah Oji N ta da pa mi, algens ka da pa mi Gosi sozinhu li, ku mural na strada N ka sa para, nu sa avansa, nu sa bai ku gara Kel ki N ganha dja nu ganha, sa faze-l é masa Si Yo, i e ta fla, Nu sa ta faze pa mi kel ki es ka fazeba pa mi. Dipôs es ta fla, Mural na strada i tal, kel ki nu ganha xa-m obi li. Na strada, N ka sa para, nu sa avansa, nu sa bai ku gara Kel ki N ganha dja nu ganha, N sa faze-l é masa Si. Kel ki N ganha dja nu ganha, N sa faze-l é masa Ou seja, es sa ta mostra ma se vitória é individual, ma tanbê é un vitória koletivu pa kes ki el ta ama. Supostamenti é kel-la ki el kre fla. Nu bai. Bai nha nega, ko preokupa, nu ta bai ku kalma Lembra kes planus ki nu faze tudu madrugada Nos é forti na jornada, nton nu ba buska-s Nu ka para, no komesu, nton vitória é sertu. Yo, el ta fla se nigga, yo, ka bu preokupa, tudu ta da sertu, ka bu skese kes planus ki nu faze na madrugada I el ta fla ma el ta kóre tras i ma vitória é sertu. Pamodi, rapaz, abo su sta fokadu na bu luta, man, mas sedu ou mas tardi bu ta ganha, nu bai. Um dia frustradu, sonhus atrasadu Nunka nu ka para, N faze ganha strada Oji é pa mi, sen liga é pa nada Mundu sa ta fala, ma nunka ta djuda-nu Senpri ajuda-nu, ku gana é para-nu Pera si. Mundu ka stadu, nunka nu ka para Vitória sertu, menti é frustradu, sonhus atrasadu. Menti frustradu, sonhus atrazadus. Kel ideia di sonhus atrazadus é é kel ideia di kuzas ki dja bu podia ter fetu má ki bu ka faze devidu a algun kuza, ô moleza di bu parti, ô falta di apoiu, ô enfin, situasons du tipu. Nu bai. Nunka nu ka para, faze ganha strada. Má nunka nu ka para, ô seja, kontinua, kontinua ta bai. Oji é pa mi, sen liga é pa nada. Mundu sa ta fala, ma nunka ta djuda-nu. Oji é pa el, el sa ta luta pa el, sen liga pa mas nada, mundu ta fala ma nunka mundu djuda-nu. Nu bai. Senpri rejulganu, ku gana i aparanu, mundu ka sa odja-nu, luta é maluku, nu ka separadu, nu ka separadu. Yeah, é kel kuza, mundu ka ta ka ta liga ou ta finji ma ka ta liga, ma inportanti é ka sta paradu, é kontinua ta bai, kontinua ta bai ku firmeza. Nu bai rapá. Kantu bês ki nu fala ma ningen ka obi-nu, si ntende? I i es skodje kel ideia di sta lonji, lonji di tudu algen i foka más na el. Sobrevive dentu merda, má ningen ka odja-nu. Ou seja, é kel luta, kel korrida ki alvês bu ta sta piladu la, má ningen ka sta ta odja isu. Bu intende? I uzu di tantu di di kel F1 ô di bibida na vídiu e ta mostra un algen frustradu ta abriga na substânsias lísitus ô ilísitus pa tenta alivia kel kel dor. É ka un konsedju ki N ta da pa ningen, porém é algu ki munti algen sta propensu a faze pa alivia se dor. É tipu un anestéziku. Hoje diferente de onde cresce longe. Cresce viaja cada dia mais longe. Cresce perto de coisas que nunca conche. Cresce direto, obi fica um coche. Es sa ta viaja kada bês más lonji i es sa ta txiga pértu di kuzas ki nunka e konxeba. Bu intende? Nton, dja kumesa ta xinti ma se ta ma se vida sa ta da un pasu adianti, un pasu sen risku di da un pasu pa tras novamenti sima sénpri kontise. Nu bai. Tene mágua dentu mi ta guarda Mas si konta mundu es ta graba. Guarda mágua dentu di bo pamodi si bu konta mundu, mundu ta graba. I N ten un frazi, N ka ta lenbra kel frazi bazikamenti é, ta diskreve kel tipu di situason li. Algen ku mágua guardadu ta tenta foga mágua na, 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 un, na, na bibida. I N ta fla, i na tenta foga mágua foi bo ki foga na bibida. É un kuza ki ta kontise pamodi munti algen ki ta refugia na, na, na substânsias pa pa skese sértus kuzas, nen sénpri el ten un saída. I txeu algen el ta toma kel kuza kómu anestéziku pa el pode kontinua. N ka ta fla-u di novu ma é kuza ki bo bu debe faze, sô N sta fla-u ma é un realidadi ki ta kontise. I, i li sin, el mê na vídiu dja el fla ma é ka insentivu pa ningen, é tudu tipu, é un entretenimentu, é un krítika, é, é algu kultural. Pamodi dja bira kultura na Kabu Verdi sertus kuzas tanbe. Nu bai. Fala fala, es tudu es ta fala, ma na fundu N sabe es ka bali nada. Fala fala, es tudu ta fala, ma na fundu N sabe es ka bali nada. Nu bai. Midjor di mi senpri na kada frazi ki N tra, oji N ta sa senti na kada pasu ki N da. Ok, midjor ki mi senpri na kada pa, na, na kada pasu ki e de tra midjor del. I gosi i e sta mas sienti na kada pasu ki e ta da tanbe. Top, nu bai! Ta manti ketu, mi ketu di verdadi Ta manti ketu, konxisa falsidadi Oji tudu mundu ta pé nu sta djuntu Mas antis era mi so kontra mundu Yow! É un realidadi. É un realidadi. I na momentu di susésu, N odja un imajen ki ta mostra isu própi, ki ta mostra na óra di luta bo sô, na óra di di da parabéns. Yow, nu sta djuntu ta parse un txara di algen. Dja sta kansadu, sta kansadu di nhos tudu N kre sta lonji, fokadu na nha mundu N sobrevivi dentu merda ma ningen ka odja-m Tantu bes ki nu fala ma ningen ka obi-m Tantu bes ki es julga-m mesmu sen konxe-m Mas N kre sta lonji, N kre sta lonji tudu algen N sobrevivi dentu merda ma ningen ka odja-m Tantu bes ki nu fala ma ningen ka obi-m Tantu bes ki es julga-m mesmu sen konxe-m Mas N kre sta lonji, N kre sta lonji tudu algen. N konxe Djeison djuntu ku CK, ki é nha broda tanbe la di Santa Cruz. E broda el é esforsadu, el ta el ta luta pa se senas, el sta na se korrida. E faze un múzika bazikamenti ta riprizenta realidadi di várius algen, várius algen mesmu. I kel-la é bon na arti é ki nen sénpri e ten ki ser un kuza di bo. Bo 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 bu ta bu ta konta un stória. Porém, N ta atxa ma izisti sentimentu li na kel múzika li, u ki e e e ta kaba pa ser algu íntimu. Má é algu íntimu ki munti algen ta kaba pa identifika ku el. Nu bai. Ok, láguas ta reprezenta txoru, kel óra un odja li sin, pensa era kalor, suor i tal, ma e ta reprezenta kel tristeza, un omi ta ronba. Top, top. Kel-li é ka na Kabu Verdi. É na Kabu Verdi? Acho ki não. Xa-m odja si xapa matríkula di karu ta parse. Hum, é ka sa parse em Kabu Verdi, sa parse más Europa, ma pode ser Kabu Verdi também, mi ka konxe tudu kau. Pessoal, então enfim, kel-li é Jason. Bai la, dexa kel komentáriu e Broda sta na se korrida e faze un múzika ki munti artista ta identifika ku el. Na verdadi kualker algen ki sta na luta ta identifika ku múzika do tipo. Jason, props la, nu sta djuntu, you know what's up, kel é bu nigga Jay Pires na más un Jay Pires React e oji nu traze Jason na múzika Sozinho. Let's go! Jay Pires React.